Кивелнӗ техникӑран фронтра кирлӗ машин. Республикӑра пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине транспорт ӑсатма хатӗрлеҫҫӗ. Красноармейски тӑрӑхӗнче, сӑмахран, харӑсах виҫӗ УАЗике юсассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна ял ҫыннисем салтаксене пулӑшас тӗллевпе пуҫарнӑ. Ҫӗнетнӗ машинсене мобилизацине лекнӗ ентешсем валли илсе ҫитересшӗн. Машин ҫар ӗҫне пурнӑҫлама хатӗрпе пӗрех. Ӑстасем ӑна тӗппипе сӳтсе ҫӗнетнӗ. Техника юрӑхлӑ пулмалла. Николай Егоров хӑй автосервисӗнче урӑх ним йышӑнмасӑр аппаланать. Механикпа пӗрле вӑл вунӑ ҫул гаражра хускалмасӑр тӑнӑ УАЗа ҫӗнӗ пурнӑҫ кӗртет. Резинсем талса ӳкнӗ, тимӗрсем хытса ларнӑ, тотӑхса ларнӑ. Вот ҫавсене веҫ хута тирпейлесе хута ятӑмӑр. Тормозсене веҫ тӗрӗслерӗмӗр, сцепленисене тӗрӗслерӗмӗр. Халь кунтан хӑйӗн уровӗсемпе тухса каять ҫакӑнтан. Трак тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ятарлӑ операцине хутшӑнакан ентешӗсем валли виҫӗ машин хатӗрлеҫҫӗ. Кам мӗнпе пултарать, ҫапла пулӑшать. Ку машинӑсене тӳлевсӗрех парса ячӗҫ. Хӑйӗн ирӗкӗпе хӑйсем шанс тупса пире. Хамӑр район ҫыннисем, хамӑр район ҫыннисемех юсаҫҫӗ, тӳлевсӗрех, никам та укҫа йӑтмасть. Укҫа пуҫтараҫҫӗ ҫак машинсене юсама. Запчастьсем валли урапасене илсе пачӗҫ. Тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр пӗтӗм районпа. Хамӑр атьсем валли юсавлӑ техника ҫиттӗр тесе. Техникӑсем вӗсене ҫапӑҫура пулӑшма, пурнӑҫсене упраса хӑварма пулӑшать тесе шутлатпӑр. Буханкӑсенчен пӗрне Афганистан вӑрҫин ветеранӗ Николай Дмитриев ывӑлӗпе юсать. Хӑй те ҫар хӗсметӗнче водительте пулнӑ салтак ҫапӑҫу хирӗнче машин ҫав тери кирлине каламасӑрах пӗлет. Разведкӑна кайма та пулать, миномет та туяса кайма пулать, патрон та илсе кайса пама пулать, пулӑшу. Аманнисене те илсе тухма пулать, тем тума та пулать вӑл машинсемпе. Машина кирлех вӑл вӑрҫӑра. Пулӑшас килет, хамӑратсем, чё хамӑратсем анчах мар, пурне чӑн-чипех пулӑшаҫ халӑха. Ҫавӑнпа та отпуск илтӗм, не оплачиваемый отпуск илтӗм. Ҫавӑнта машина туса парас тесе. Пӗтӗм запчастьсене илсе килсе парсах тӑраҫҫӗ. Снабжени лайӑх питӗ. Ӗҫлеме кӑмӑл пур питӗ. Пулӑшатпӑр кашни кунах. Ирхи саккӑрпа каҫхи тӑххӑрчченех ӗҫлетпӗр. Машин кутӗнче ҫырлатпӑр. Машинра инструментсемпе саппас кустӑрмасем пулӗҫ. Тата, паллах, буханкӑсем пушӑлла мар, кӑмӑл тӑвакансем пуҫтарса панӑ гуманитари пулӑшӑвӗпе каяҫҫӗ. Тӗрлӗ транспорт юсассипе ҫавӑн пекех Канаш, Вӑрнар тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра машинсене фронта ентешсем патне илсе ҫитерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.